Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra easya kana maandamano ala maendee kũtwaĩw'a nĩ amũika ma Gen Z nĩmaĩsye silikalĩ silingi bilioni 6 kũvika vau. Ayasya kana kwĩanana na mũvĩa wa ũkolany'a wa koti vaa Kenya, KRA, maandamano aa maendeea nĩmekũete ũkono mũnene wa kĩũkwati. Kavindanĩ kau, ũkunĩkĩli wa mũvĩa wa TIFA wĩonany'a kana kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa ĩana kya Akenya nĩmeũkwata mbau maandamano aa, 67 nĩmeũkwata mbau ĩtambya ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũvunzya nzama ya maminista, nao kĩlungu kya 91 ĩũlũ wa ĩana kya atei ma Azimio na 79 ĩũlũ wa ĩana kya atei ma Kenya Kwanza nĩmeũkwata mbau maandamano ma Gen Z. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kwa wanahabari kuuliza maswali mawili matatu. Ũneena kwĩsũ, mũneeni wa serikali Isaac Mwaũra nĩwaweta kana kwĩanana na mũvĩa wa ũkolany'a wa koti, KRA, nĩ kana kuma mĩatĩanĩo ya Gen Z yambĩĩa, nthĩ ya Kenya nĩkwatĩte wasya wa bilioni 6. Aweta kana mĩatĩanĩo ĩĩ ĩendeea, nthĩ ĩĩ ya Kenya nĩkũendeea na ũkwata wasya mbeange. We cannot forget the business people who have suffered huge losses as their businesses remained closed during the demonstrations, losing billions of shillings. We wish to empathize with them as they strive to recoup their lost incomes. Overall, the country has lost approximately 6 billion shillings, according to KRA, as a result of the demonstrations, and fears abound that if the protests continue, the economy will have a negative impact in this new financial year as well. And you know, we have a huge tax hole as a result of the non-passing or the rejection of the finance bill of 346 billion and the carryover of an expenditure from the last year, pending bills of about 220 billion. Nĩwaweta kana serikali nĩyendee na kwĩkĩa vitii kwaĩlangya uchumi wa nthĩ ĩĩ ĩtina wa Kenya kũleana na finance bill. Waweta mũtalatala ũũ wa kĩnandũ tonesa kũkĩlya uchumi wa nthĩ ĩĩ. Vala ĩngĩ waweta kana vena ndĩvi ĩtiele wenda pending bills sya bilioni 220. Nchi ambayo ndio na uchumi mkubwa zaidi katika kanda la Afrika Mashariki na inaorodheka kama nambari 3 na 4 hapo hivyo katika kusini kwa jangwa la Sahara. Kwa hivyo ningependa kuwaambia Wakenya, tuna nchi ambayo ni nzuri, tupatie hii serikali muda, kwa sababu serikali hata haijafikisha miaka 2 tangu iweze kuingia mamlakani. Tumpatie Mheshimiwa Rais nafasi. Kama ilikuwa ni mambo ya utendakazi, basi ana nafasi nzuri zaidi ya kuteua baraza lingine la mawaziri kulingana na matakwa ya Wakenya. O ta ũu nĩwataa amũika aa ma Gen Z maekane na mĩatĩanĩo ĩĩ, ũweta kana Mũsumbĩ William Ruto e ngũnũ kũĩkĩĩthya kana nthĩ ĩĩ nĩyatĩĩa mĩao. Tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi. Vijana wetu, tuweze kuwa tuna hayo mazungumzo, kwa sababu mambo yamesikika. Mheshimiwa Rais hata amekuja kwenye X Space akaweza kuzungumza na sisi, na hii serikali iko tayari kuwajibika na kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yameangaziwa ama yameweza kusemwa na wananchi yaweze kuchunguza zaidi, yataweza kufanyika kulingana na hilo. Na pia niseme kwamba tusijaribu kuweza kutumiwa vibaya na watu kutoka nchi za nje ambao wangelipenda kufadhili vurugu. Hata vyombo vyetu vya habari viweze kuhakikisha kwamba tunafanya kule kuripoti kwa njia ambayo ni sawa. O ta ũu nĩwetie ũekeo kwa niaba ya amwe ma atongoi ma serikali kwonany'a ilovia sya ũwandanĩ ũthing'ĩlĩle kana Mũsumbĩ nũkũĩkĩĩthya kana nĩwũkitana na ũlũsani. On behalf of any public official who has been seen to be opulent, proud and arrogant, all of us, I wish to issue an unreserved apology to the people of Kenya and wish to say that going forward, public officials shall demonstrate responsibility and humility as has been instructed by our appointing authority and our president. Kavindanĩ kaa, kwĩanana na ũkunĩkĩli wa TIFA nĩ kana Akenya kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa ĩana nĩmeũkwata mbau mĩatĩanĩo ĩĩ ya Gen Z. Kĩlungu kya 91 kya atĩĩi ma Azimio na kya 79 kya aatĩĩi ma Kenya Kwanza nĩmeũkwata mbau mĩatĩanĩo ĩĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ wa TIFA. Na ũu wĩ o vo, kĩlungu kya 67 ĩũlũ wa 100 nĩmakwatie mbau ĩtambya ya mũsumbĩ kũvunzya nzama ya maminista. Ũkunĩkĩli ũũ yĩngĩ nũthianie kana kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 kya Kenya nĩmekwenda ũla ũnaĩ minista wa ũtalii Alfred Mutua atũngwe wĩanĩ yĩngĩ, na vala kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa 100 kya Kenya meũmwenda ũla ũnaĩ minista wa nzĩnũmo Mwandu Penina Malonza atũngwe yĩngĩ wĩanĩ. Ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.